Спорт сонун салгаатахха, бу күннэргэ Бэрдьигэстэххэ спорт уонна культура тыа сиригэр төрдүс республикатааҕы фестиваль үһүс түһүмэҕэ түмүктэннэ. Арҕаа зонаттан уопсайа биэс нэһилиэк түмсэн, тоҕус спорт көрүҥэр уонна биэс культурнай программаҕа илин-кэлин түһүстүлэр. Россия спорт миниистирэ Виталий Мутко этэн турар, Тыа сиригэр спорт сайдыытын ситэ туһана иликпит. Биһи сыалбыт, манна спордунан дьарыктанааччы ахсаанын 2020 сылга диэри 4 бырыһыаҥҥа таһаарыы. Онон спорт уонна культура тыа сиригэр фестиваль Биһи республикабытыгар биир улахан хардыы буолар. Горнай улууһугар өссө тыа сиригэр спорт сайдарыгар, физкультура сайдарыгар кыах биэрэннэр биһи маннык күрэхтэһиилэри төһө үрдүк таһымнаахтык ыытарбытын, ыытыахпытын сөбүн эмиэ биллибит. Хамаандалар кыра уонна бөдөҥ нэһилиэктэр диэн икки бөлөҕүнэн арахсан күөн көрүстүлэр. 700 киһиттэн элбэх нэһилиэктэр бөлөхтөрүгэр Бүлүү Арыылаах уонна Горнай Одуну нэһилиэктэрэ, онтон ити ахсаантан кыра нэһилиэктэргэ Бүлүү Дьөккөнө, Үөһээ Бүлүү Тамалакаанын уонна Горнай Маҕаны хамаандалара күөн көрүстүлэр. Бу фестивальга дьиэ кэргэн хаһаайкалара конкурска бастакытын холонор Үөһээ Бүлүү Тамалакаанын дьиэ хаһаайката Марфа Павлова бэлэмнээбит «Саха балаҕана» композиция дириҥ өс хоһооннооҕо көрөөччү сэҥээриитин ылла. Бийэ Жакоб Тисковскай диэн кинигэҕэ киирбит ханайпар киһи баар этэ. Бинтиэпкэннэн сөмөлүөтү уһуулларбыт киһи бу хаһыакка уһуруллубут эбит, ону били генерал Чусовской кэлэн онно киниэхэ уордьан биэрбитэ диэн кинигэҕэ киирбит киһи бар. Ол киһини мин ити прототип курдук гынаммын кини ити түүл түһүүр эбит куруук уонна ити үөлүллүбүт сордоҥмун саныыбын диир эбит балык сиирбин саныыбын диэн онно дьонугар уругар уруйар эбит. Ол иһин ити кини ол уруйбут тугунан сордоҥун оҥордум уонна итиннэ дьиҥэ күөлтэн ылыллыбыт балыктар бааллар. Уонна ити балаҕана буолана туохтан оҥоһуллубут диэтэххэ картошка пюретинэн балаҕан курдук тутуллубута уонна ити таһынан ынах быарын сыбааммыт оҥорон биэрдибит. Түмүккэ Горнай улууһун Одуну уонна Маҕаны хамаандалара кыайан, ахсынньы ыйга Дьокуускайга ыытыллаары турар финалларга Центральнай, Илиҥ Эҥээр, Хоту зоналар кыайыылаахтарын кытта күрэхтэһэр быраабы ыллылар. Михаил Мордовской, Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.